Bruchim habayim, Erev Tov. Welcome to each and every one of you, to all those who are here in person, to all those who are with us from our community from afar. Im eshkachech Yerushalayim tishkach yamini, tidbak leshoni lechiki im lo eskirchi im lo a'aleh et Yerushalayim al rosh simchati. If I forget thee, O Jerusalem, let my right hand wither, let my tongue cleave to my palate, if I cease to think of you, if I do not recall Jerusalem, even at my happiest hour. From time immemorial, to be a Jew is to look towards Zion. We are a land-centered faith. In the words of Israel's founding document, Kehilath Jeshurun, the land of Israel was the birthplace of the Jewish people. Here their spiritual, religious, and political identity was shaped. Here they first attained statehood, created cultural values of national and universal significance, and gave to the world the eternal book of books. After being forcibly exiled from their land, the people kept faith with it throughout their dispersion and never ceased to pray and hope for their return to it and for the restoration in it of their political freedom. In the words of our prayers, the direction in which we pray, the rituals we observe, the aspirations we hold, our eyes have always been turned towards Zion. This evening, the communities of Park Avenue Synagogue, Central Synagogue, and Kehilath Jeshurun, KJ, welcome you to observe our annual cross-communal Tekes Ma'avar, both Yom Hazikaron, Israel's Memorial Day, Yom Ha'atzmaut, Israel's Independence Day, and the all-important transition between the two. It's an honor to work in partnership with my colleagues and dear friends, Rabbi Chaim Steinmetz and Rabbi Angela Buchdahl, and it is with a heart filled with gratitude that I thank the cantors Ozzy Schwartz, cantor Chaim David Burson, who's not only celebrating the birth of a nation, but also the birth of a new child. Mazel Tov. I want to thank the Kol Ram Choir, the Ramaz Community Choir, conducted by Daniel Henkin, whom we'll hear soon enough. I want to acknowledge the honor of being in the presence of Amy Bressman, who will represent the UJA Federation community. And I want to, of course, thank our Upper East Side Shlicha, Michal Abramov, Toda. Thank you for all your hard work, not just tonight, but year-round, to make sure Israel and the Israel conversation is front and center in all of our communities. Central Synagogue, KJ, and PAS share deep friendships, personal, institutional, and communal. It is no small thing and no big thing, really, that we come together for an evening like this in any one of our sanctuaries, surrounded by friends, marking the sacred occasions as a shared community. It's affirming to all be together. And tonight is such a sacred occasion, because it was 75 years ago today that the multi-millennial dream of Jewish sovereignty became a reality. Political Zionism arose in response to the belief that Jews have a moral right and historic need for self-determination within historic Palestine. With the establishment of the Jewish state 75 years ago today, the Jewish right to self-determination went from dream to reality, to be the subject of our own sentence, not the object of someone else's. To be a Jew today is to pinch oneself, to be struck over and over by the realization that we are living in an era in which Jews long imagined, but only relatively recently realized, to live in the land if we so choose, and if we choose otherwise, to understand Israel as a constituent part of our being. Miraculous as a story may be, it did not come merely by way of God's grace. Our sovereignty came by way of those who made their ultimate sacrifice. In the poet Natan Alterman's word, the Magash HaKesef, the silver platter on which a Jewish state was given. Our celebrations today made possible by way of sacrifice. The over 24,000 soldiers who have died during service to the country since 1860. In Israel, around the world, and here in this sanctuary, we begin our evening by remembering them, honoring them, and promising that they and their sacrifices never be forgotten.
I invite you, if you are able, to please rise at your seats, and I call on our Shlicha, Michal Abramoff, to light the memorial candle. You may be seated. כשהלב בוכה, רק אלוהים שומע, הכאב עולה מתוך הנשמה, אדם נופל לפני שהוא שוקע, בתפילה קטנה חותך את הדממה. שמע ישראל אלוהי, אתה כה יכול, נתת לי את חיי, נתת לי הכל. בעיניי דמעה, הלב בוכה בשקט, כשהלב שותק, הנשמה זועקת. שמע ישראל אלוהי, שמה אני לבד, חזק אותי אלוהי, הסר שלא יבחר. הכאב גדול ואין לאן לברוח, עשה שיגמר, כי לא נותר בי כוח. כשהלב בוכה, הזמן עומד מלכת, האדם רואה את כל חייו פתאום, אל הלא נודע הוא לא רוצה ללכת, לאלוהיו קורא על סף תהום. שמע ישראל אלוהי, אתה כה יכול, נתת לי את חיי, נתת לי הכל. בעיניי דמעה, הלב בוכה בשקט, וכשהלב שותק, הנשמה זועקת. שמע ישראל אלוהי, שמה אני לבד, חזק אותי אלוהי, הסר שלא יבחר. הכאב גדול ואין לאן לברוח, עשה שיגמר, לא נותר בי כוח. שמע ישראל אלוהי, שמה אני לבד, חזק אותי אלוהי, עשה שלא יבחר. הכאב גדול
לא תרביקו. Please rise as we say the prayer for the soldiers of the IDF of the State of Israel. Mi sheberach avotenu Avraham, Yitzchak v'Yaakov, v'imotenu Sarah, Rivka, Rachel, v'Leah, hu yivarech et chayalei tzva ha'agana liYisrael, v'anshei kochot habitachon, ha'omdim al mishmar artzenu v'arei Eloheinu, migvul ha'levanon v'ad midbar Mitzrayim, u'min hayam hagadol ad lavo ha'arava,
ביבשה, באוויר ובים. ייתן אדוני את אויבינו הקמים עלינו ניגפים לפניהם. הקדוש ברוך הוא ישמר ויציל את חיילינו מכל צרה וצוקה ומכל נגע ומחלה, וישלח ברכה והצלחה בכל מעשה ידיהם. ידבר שונאינו תחתיהם, ויעטרם בכתר ישועה ובעטרת ניצחון, ויקוים בהם הכתוב, כי אדוני אלוהיכם ההולך עמכם, להילחם לכם עם אויביכם, להושיע אתכם, ונאמר Amen. Please be seated. מלא רחמים, שוכן במרומים, המצא מנוחה נכונה, תחת כנפי השכינה. במעלות קדושים וטהורים וגיבורים, כזוהר הרקיע מאירים ומזהירים. לנשמת חיילי צבא ההגנה לישראל, אנשי כוחות הביטחון וכל נפגעי הטרור שהלכו לעולמם ומסרו נפשם על קדושת השם. עבור שאנחנו מתפללים לעילוי נשמותיהם. לכן בעל הרחמים יסתירם וסתר כנפיו לעולמים. לכן בעל הרחמים יסתירם בסתר כנפיו לעולמים, ויצרור החיים את נשמותיהם בגן
תהי מנוחתם, אדוני הוא נחלתם, וינוחו בשלום על משכבם, ונאמר אמן. This is the time when we make the ma'avar, the transition from Yom Hazikaron, Memorial Day, to Yom Ha'atzmaut, Independence Day. This transition is emotionally jarring. On Memorial Day in Israel, flags are lowered to half-mast. Sirens sound at 11 a.m., and everyone stands still for 2 minutes. TV and radio stations go off the air. Families and friends gather in cemeteries, shedding tears for the 24,213 fallen soldiers and victims of terror. Everything stops, and an entire country focuses on those who have fallen. And then, just a few hours later, the sun sets and the flag of Israel is raised up again to its full height. As if by a flick of a switch, everyone is in the streets celebrating. This is very unusual. It is counterintuitive to place Yom Hazikaron and Yom Ha'atzmaut together, to have a day of grief and a day of celebration, one after the other. How is it possible to be heartbroken and then overjoyed just minutes later? But that paradox is actually the very essence of Jewish history, which stands at the intersection of exile and redemption, the point of transition between half-mast and full glory. And that paradox reveals how we see this moment of transition. We cannot celebrate today without honoring those who brought us to this point. The manifold miracles of contemporary Israel, the blooming deserts, the return to the Western Wall, and Israel's cutting-edge technology and medical research would not be possible without the courage and heroism of those who fought in the IDF. One does not receive a country on a silver platter. We stand here knowing that there would be no Yom Ha'atzmaut and there would be no Israel without the beloved sons and daughters in their teens and 20s who gave their lives for the defense of the state of Israel. We would have nothing to celebrate today without their heroism. We have unending gratitude for the fallen soldiers and their families. But we don't stop there. As wrenching as it is to change emotions so quickly, we immediately turn to celebrating with even more energy and more passion. That is what the fallen soldiers would want us to do. That is what they sacrificed for. And I think that as we celebrate on Yom Ha'atzmaut, we can feel their souls with us,
celebrating alongside us. We are celebrating with them. And so now is the moment of transition. If I can ask you again to please rise. We will begin our celebration of Yom Ha'atzmaut with the sounding of the Shofar, the herald of freedom and redemption. בשמיים אבינו שבשמיים צור ישראל וגואלו ברכת מדינת ישראל שיר צמיחת גאולתנו וגואלו הגן עליה באימת חסדך פרוס עליה סוכת שלומך אבינו שבשמיים אבינו שבשמיים אבינו שבשמיים אבינו שבשמיים צור ישראל וגואלו הגן עליה באימת חסדך ופרוס עליה סוכת שלומך עזבך ועמיתך לראשיה שריה ויועציה ותקדם בעצה טובה מלפניך ותקדם בעצה טובה מלפניך אבינו שבשמיים אבינו שבשמיים צור ישראל וגואלו הגן עליה באימת חסדך ופרוס עליה סוכת שלומך אבינו שבשמיים אבינו שבשמיים אבינו
Good evening. I am Amy Bressman, and I am honored to be the president of UJA Federation of New York, and I am a proud member of Park Avenue Synagogue. On behalf of UJA, thank you to Park Avenue Synagogue, Central Synagogue, and Kehilath Jeshurun for hosting us this evening. I also want to thank Michal Abramovoff, our Eastside Shlicha, for helping with tonight's program. Michal is part of a larger group of young Israelis who are trained educators and community builders. They partner with over 120 synagogues, day schools, camps, and JCCs in New York, Westchester, and Long Island to ensure that community members of all ages have meaningful relationships with Israel. Their wonderful work is evident here tonight.
We are proud to sponsor this critical initiative. And this is just a small fraction of UJA's commitment to the State of Israel. We have been there since before the state was created, and we will continue to be with Israel, always supporting a strong, thriving Jewish country. Tonight, as we make the transition from Yom Hazikaron to Yom Ha'atzmaut, I am reflecting on how lucky I am, how lucky we all are to live in the time of the State of Israel after yearning for this homeland for more than 2,000 years. Of course, we all recognize that the state is experiencing a difficult time as it navigates the evolution of modern democracy. Yet I actually find hope when I see protesters waving flags, not burning them, and that each evening everyone returns to their homes, not to jail cells. On this night, we rededicate ourselves to serving as partners to Israel as they seek to build consensus and address so many extremely difficult challenges. We stand with Israel and marvel at our good fortune to be here on the country's 75th anniversary and witness, yes, the complexities, but more importantly, the blessing that is the Jewish state. Thank you again all for being here. What a special night. I want to start by thanking Amy so much for, first of all, for your extraordinary leadership of our larger New York Jewish community, and also on and for UJA's leadership always in Israel. I just also have to say that it's very moving to be here with our three communities and seeing people from all congregations. And then I just have to note that when Rabbi Steinmetz invited Rabbi Cosgrove and myself to his synagogue over 8 years ago, it started a friendship. And perhaps one of the things that has been our greatest contribution to the state of Israel has been that any visiting delegation of Israelis wants to speak to the three of us together. And we do it. We've done it dozens of times now. And aside from anything that we actually say to them, the thing that I think stays with them the most is just the fact that the three of our communities will do programming together and that we are friends. And so I think that that is actually truly a gift. And I don't take it for granted. I'll just share that I recently returned from Israel. I was there for Pesach, and the country was still reeling from recent terror attacks, and those wounds were very raw. And at the same time, I was also witnessing what I would call the contractions of something new being born. And it really feels like perhaps the belly kick of democracy in that moment. And I think that there is something very hopeful. And if there is a country that can turn a crisis into an opportunity, we know that Israel has done this time and again. So as we are now entered into Yom Ha'atzmaut, its juxtaposition right after Yom Hazikaron means that it is always tinged with the deep memory of all that has been sacrificed for the freedom that we have in Israel. And I think that you feel that very deeply, but maybe we are not yet emotionally there. So I want to actually share two songs that I'm putting together to help us move emotionally from that place in this Tekes Ma'avar, from that place of sacrifice to freedom and joy and light. So these songs were written by Achinoam Nini, one of my favorite Israeli songwriters, and she takes, they're two different songs. Each of them takes a poem from two of Israel's, I think, most important early pioneer poets, Rachel Bluestein and Leah Goldberg. So Rachel, these are two women who truly knew the sacrifice and the price of birthing a nation, in a sense. So Rachel, she wanted more than everything to have a child, but she died young
and childless, but she left behind a body of work that was remarkable and remains to this day. And one of them was a poem called Akara, which means barren one. And in it, she describes this child that she wished that she had. And he has curly black hair, and she walks with him in the garden, and she calls him Ori, my light. And the second, by Leah Goldberg, is a song of the night, and it describes the darkest night, the kind of night that is so dark that you can't even see a glimmer of a star or the glow of the moon. And she says, Ein keren or, there's not even a sliver of light. But what does she do? She prays that someone will light a candle in her heart's black tent. And then, Yizrach ha'or, the light will rise. So I really feel like these two songs kind of take us emotionally through this moment in our Jewish calendar, from sacrifice, memory, into joy, freedom, and eventually light. ילד קטן, שחור טלטלים ונבון, לאחוז בידו ולפסוע לאט, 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 בשבילי הגן, ילד קטן. אורי יקרא לו, אורי שלי, רך וצלול, הוא השם הקצר, רסיס נערה, ליהודי השחרחר. אורי יקרא לו, אורי אקרא, עוד אתמרמר כרחל, עוד אתפלל כחנה בשילה, אחכה לו, אחכה, אחכה לו. בן לו היה לי ילד קטן, שחור טלטלים ונבון, לאחוז בידו ולפסוע לאט לאט, בשבילי הגן, ילד קטן. אורי יקרא לו, אורי שלי, רך וצלול, הוא השם הקצר, רסיס נערה, ליהודי השחרחר. אורי אקרא לו, אורי אקרא. הבוקר הנאמן, סקפון המוניו יחגור, מצפון ליד תימן אין קרן אור. הבוקר הנאמן, סקפון המוניו יחגור, מצפון ליד תימן אין קרן אור. You can sing it with me. אין אור, אין קרן אור, אין קרן אור, אין אור, אין קרן אור, אין אור, אין אור, אין קרן אור, אין אור, אין אור, אין קרן אור. הדליקנה נר לבן באוהל
הבוקר נאמן לאמן וחושך ליבי השחור מצפון מיד תימן יזרח האור יזרח האור יזרח האור האור יזרח האור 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 יזרח האור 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 יזרח האור האור יזרח האור האור יזרח האור האור יזרח האור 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 יזרח האור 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 יזרח האור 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 יזרח האור האור יזרח האור תודה. תודה. Now, there's nothing more fun than when I get to sing with Ozzy. So, I think you know this one too. על הדבש ועל העוקץ, על המר והמתוק, על ביתנו התינוקת, שמור אלי הטוב. על האש המבוערת, על המים הזכים, על האיש השב הביתה מן המרחקים, על כל אלה, על כל אלה, שמור נא לי אלי הטוב, על הדבש ועל העוקץ, על המר והמתוק. מרשרש אילן ברוח, מרחוק נושר כוכב, משאלות ליבי בחושך נרשמות עכשיו. אנא שמור לי על כל אלה ועל אהובי נפשי, על השקט, על הבכי ועל זה השיר, על כל אלה, על כל אלה, שמור נא לי אלי הטוב, על הדבש ועל העוקץ, על המר והמתוק, על נטע כל נטוע, אל תשכח את התקווה, השיבנו ונשובה אל הארץ הטובה, אל הארץ הטובה.
part where we get the party started. Let's get that started one more time. We were just checking that you're listening. All right. Some of our Israeli party favorites. Here we go. יאללה! שמעתי שעושים פה מסיבה בלעדיי, אף אחד לא עושה את זה יותר טוב ממני. היי, נשים את הצרות מאחוריי, אני לא הולך על שכולכם מג'נונים. היי, שמעתי שהתחלתם בלעדיי, אף אחד לא עושה את זה יותר טוב ממני. היי, ככה כולם מסתובב בעולם רהי, אף אחד לא עושה עד שכולכם מג'נונים. תרימו לי לה, יאללה יאללה, תרימו יאללה, הקצב כאן עולה. מהפכה של שמחה, כי כולנו משפחה, ונרקוד בטרור, כי הגיע הזמן לעוף, ועכשיו רק שמחה, מכולנו הצליחה, השתגענו יודעים, אם שותים כן רוקדים. All right, let's get some dancing going on. חג עצמאות שמח. לכל זמן, לכל זמן בעת, לכל זמן, לכל זמן בעת, ותסלו את מלחמה, ועת שלום. לכל זמן, לכל זמן בעת, לכל זמן, לכל זמן בעת, ותסלו את מלחמה, ועת שלום. אבל הלילה הזה, אבל הלילה הזה, כולנו בשמחה, כל הלילה, את רקוד, את רקוד, את רקוד, כולנו בשמחה, כולנו הלילה, את רקוד, את רקוד, יאללה, ידיים קדימה. שמח, יום העצמאות. אישה שנפתח לה מזל, פגשה אחד וגבר ורז'ה, ותלחש לו, מה היא תלחש לו, קח אותי על הגבה. You're a beauty, you're my beast, welcome to the Middle East. תל אביב, יא חביבי, תל אביב, תסתכל כמה לירדים מסביב. עושים לי היי היי, בלילה וואי וואי, וסחטיין על תל אביב. תל אביב, יא חביבי, תל אביב, תסתכל כמה לירדים מסביב. עושים לי היי, בלילה וואי וואי, וסחטיין על תל אביב. העיקר והעיקר לא לפחד, לא לפחד כלל, והעיקר והעיקר לא לפחד כלל. בכל מקום, כל הזמן, יש לכולנו מגדול ועד קטן, ימים יפים וגם פחות, וביניהם תשובה לכל השאלות. יש אלוקים אחד גדול, ובעולם הזה נותן לנו הכל, בין אפלה לקרן אור, את הנתיב אנחנו רק צריכים לבחור.
מתנה, הכל צפוי והרשות נתונה. 1, 2, 3, 4. מי שמאמין לא מפחד, את האמונה לאבד, ורק אתה הוא מלך העולם, תמיד שורש לנו מכולם. מי שמאמין לא מפחד, את האמונה לאבד, ורק אתה הוא מלך העולם, והוא שומר עלינו מכולם. והעיקר, והעיקר, לא לפחד, לא לפחד כלל. והעיקר, והעיקר, לא לפחד. Let's hear you, come on! והעיקר, והעיקר, לא לפחד, לפחד כלל. לא לפחד כלל. והעיקר, והעיקר, לא לפחד, לא לפחד כלל. והעיקר, והעיקר, לא לפחד כלל. Chaverim, thank you for joining the best mosh pit on the Upper East Side. We have come together, and I want to thank all those that you have seen, that you have not seen, who made this evening possible. We have remembered together. We have mourned together. We have honored together, and we have celebrated together. How much stronger we are when we do this together. We are I don't think it's been copyrighted, better together. We know that from darkness there can be light. We know that from sorrow there can be joy. And we know from our tears there can be song. And most of all, we know that as long as within our hearts the Jewish soul has sung, as long as forward to the east to Zion has looked our eyes, that our hope is not yet lost. It is 2,000 years old, and it is still going strong. To be a free people in our land, the land of Zion and Jerusalem. Please rise, Hatikva.